खुलुमबायखा आं नरकनि दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल टाउटे बुकसं तिनी अनेक दिन निपरे नरक बाय तहायनु नुकजागै मा फायका तामखाय तिनी बिसि टकक सागलाक टाउटे बुकसं त्रिपुरा वो बेलाय खेनो वाटि वावै ट्विटर मा बाय बेलाय टंकेसे बुंगि टंका आबनि बागै मेसेज ना बागै सि आं इमारजेंसी मा फायका तामखाय आनि शरीरक बिसि हामियानि बागै आं नरक बाय नुकजागै भिडियो खायमे यां टंका अपडेट ब्रिफेम यां टंका बुसलाय रक कसा आंगै टंका ककरक काहामखाय चारि सायमे यां टंका आबनि बागै नरक नाकादि दै ani kokrok chairok tongkhai bu naka dinorok no jotto no kokhai taute buksong ang sikango bunorok no saka kerala ri tuyoi te himachal rogo wati tem phaitamon bai belaikai ha noromui ha kwagoi borok kwangma thuika norno mas kaisa sikang no ang message rohoka sini tripura ote bo ha norom obo hayungna ni gotnan tongoi noi kai norok no ang aginu be careful kai tongdini sajak naikuli tongdi hus kai tongdini sajak tebo hosungdi tabuk dumboni ban tinta gate no sarugui dikhaini khnao tebo tui bangnai tebo tongkesep nai kobongma tolarogo tongnai rok nok rok rotun subai tlang thangjabai no aboni bagoi no ang norno saya tongmalia tini je tirpro obo haikai viral lung tongka sara bangladesh thani ni tui tai jotono podano diro pungbaijak ain bangladesh ni tima koto belai no pungjak haikai sin tirpura ni tuibu thangui soginani kuno ayangsi pungjak kai chin tripran tui baike thangnai kokkai o jaga si taukte buksong aboni bagoi no belai khai tui tabuk joto digan kubang o tui rok kesapna ni somoi nangnai aboni bagoi no je kusugo tongnai rok tisa help khaibadi tolani borok no tisa oi norok sakani nok rogo tuiton ke belai chanai tei kutha nok rok kai kisa husar kai tongdi abubu kwagui manu kubangma thimani koktumar rok sopaika kubangma wall rok kaklaika tei hapung rok kaklaika rel lama rok drama dogoni simi tripura phaimane o lama rok kaklai bayoi rel lama lumu bondo tabo kai ni national highway truck gari rok thangmalia ni bus gari thangmalia lama joton block jak joto jaga no block ngui ala saijak tongkesep ngui tongka mani khani migi tong bebang no dambari nai abono kisa husung baidi huskai tongbadi sin taukte buksong tei koidin nangno saimiya ko haipano norong nang abuk khanarong simi daily no update dinan bagai chai tongnai Delhi Kendro ni kok national ni kok rok kubangma politician rok ni tuyoi chapainai tini nangkui tongmani emergency ni kok no sanan bagai sang ma phaya sibu tabte busang ani chaya rok tongkai na kan di kok samani rok tamkai obo belai ke tripura o tabuk jotoni channel khulugui na hekai twitter mani mang nugui tongu belai ke twitter lai tonglai kha belai ke no tongkesep jeng jalok lai tong hasini borok sini borok ya tripura hani tiprasa nini tamo bukung golok jotono tongkesep bungi tongka abon bagai norok jam masa abono tribu suri laidi tei obornarok laidi kaham hamya abono tuino sanani bagui phayo haike norok o video no je masak share khai didi joto taukte book sono phunun chaitok ridi ang basic kok salia norok kaham tongdi nai nui tongdi susto tongdi tini ni bagui joto no khulom baikha